Noj qab nyob zoo txog rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Es zoo siab ntau uas hnub no kuv kuj rov qab qee tau lub sij hawm yuav rov qab los mus tham txog txoj dab neeg Hawj Tuam Xeeb rau peb sawv daws tau mloog thiab koom kev lom zem txuas mus ntxiv li lub sij hawm ua ntu zus tom ntej no. Nyob li ntu dab neeg kuv kuj muab ncua los mus tau ntev kawg nkaus li lawm thiab. Tej zaum nej ib co ces nej twb hnov qab tag lawm. Tiam sis txawm li cas los kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, nej txhua leej txhia tus los nej kuj tseem yuav tos tos mloog thiab txhawb nqa kuv ntu dab neeg thiab. Es yog li no hnub no kuv kuj npaj npaj tau lub ntsiab lus tshiab uas yog ntu txuas mus ntxiv yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog dua. Es ib tsoom me phooj ywg sawv daws, ho qee zias nej lub me sij hawm tseem ceeb thiab muaj nuj nqis tshaj plaws, tig los mus koom nrog rau kuv nyob li ntu no, thaum pib mus kom txog thaum xaus seb kuv yuav muab piav tau lom zem thiab zoo mloog thiab txaus ntshai npaum li cas. Es cia kuv muab pib xws li tom ntej no rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau hauv lawv lub zos Tiaj Xyoob Qeeg ces txawm muaj peb tug kwv tij kwv npawg, uas ib tug lub npe xws li hu Coob no, ib tug hu Leej, ho ib tug hu Suav. Nyob li Coob, Leej thiab Suav lawv peb tug kwv tij kwv npawg no mas lawv yeej ib txwm ua kwv tij kwv npawg zoo heev li. Thaum lawv tsis tau muaj poj muaj sev los lawv yeej ua kwv tij kwv npawg, tsis mus laij hav zoov, mus tua nas tua noog, tas hlua nkauj, mus laij kwj deg kwj ha los lawv peb tug ntawd no mas yeej sib yaum mus tas li. Tiam sis nyob li Suav thiab Coob nkawd ob leeg ces kuj muaj poj niam lawm, ho nyob li Leej ces Leej kuj tseem tsis tau muaj poj niam, tiam sis mas yeej laus tawm muaj hnub nyoog thaj tsam li 23 24 xyoos ntawd lawm thiab. Ces nyob rau hnub no Coob thiab Leej nkawd thiaj li txawm tuaj yaum Suav hais tias, Ub, npawg Suav lauj, lub caij no los kuj yog lub caij ntuj qhua lawm, tsis muaj dab tsi noj li lawm thiab ces yog tias koj npaj thiab koj tsis muaj hauj lwm dab tsi ua no ces seb koj puas nrog wb mus, es nrog wb ces peb mus yos hav zoov lawm puag tim lub roob tsua qe dub tim no. Nyob rau lub roob tsua qe dub ntawd mas qhov lawv muab hu lub roob tsua qe dub no mas lub roob tsua ntawd yog lub roob tsua muaj tsiaj coob heev li no. Thiaj li muaj nploos los coob kawg nkaus li thiab muaj npua teb, muaj kauv muaj sai coob kawg nkaus li nyob rau lub roob tsua qe dub ntawd. Tiam sis mas yog koj tham tham es koj mam li mus yos hav zoov rau puag tim lub roob tsua qe dub ntawd no ces yeej tsis laib tua ib phom tsiaj dab tsi li ntag, txawm tias ib tug nas ib tug noog kiag xwb los yeej tsis pom. Koj tham tham ces koj mus txog ces ntuj teb ntsiag moo to, zoo nkaus li yeej tsis hnov txog ib tug kab ib tug ntsaum ib tug nas ib tug noog quaj sub sab qhov twg tuaj li na. Tiam sis mas yog koj tsis tham es koj cia li mus ntsiag to mus xwb no ces tsis hais leej twg tej neeg nruab zej nruab zog lawv mus lawv yeej laib tua kawg nkaus li. Vim rau qhov tus tim tswv nyob rau lub roob tsua qe dub ntawd no mas yog tias koj tham tham ces nws yeej tsis pub koj tua li no na. Thiab qee niaj qee zaus yeej muaj coob leej ntau tus cov kwv tij neej tsa uas nyob rau lub zos Tiaj Xyoob Qeeg no lawv tau mus ntsib tus tim tswv nyob rau lub roob tsua qe dub ntawd lawm thiab. Tiam sis mas lawv kuj tsis tham qhia rau tej neeg nruab zej nruab zog sawv daws paub ces lawv tus mus pom los tsuas ua twj ywm cia xwb. Ces nyob rau hnub no Leej thiab Suav thiab Coob lawv peb tug kwv tij kwv npawg no lawv txawm sib yaum yuav mus yos hav zoov lawm puag tim lub roob tsua qe dub tid no. Tiam sis mas ua ntej uas lawv yuav mus no ces lawv kuj tsis tham qhia rau leej twg li thiab vim tej niam tej txiv tej niam hlob txiv ntxawm hauv zej hauv zos los lawv puav leej tham tham qhia rau lawv ua ntej lawm hais tias yog yuav mus yos hav zoov lawm puag tim lub roob tsua qe dub tid no ces tsis txhob tham mus thiaj li ntsib no na. Ces lawv txawm tsis tham li thiab lawv nug hais tias lawv yuav mus yos qhov twg los lawv peb tug kwv tij kwv npawg ntawm no lawv tsuas teb tej neeg hauv zej hauv zos tias lam mus laij kwj deg puag nram tej nrad xwb. Ces thaum no mas lub roob tsua qe dub ntawd mas nyob rau lub zos Tiaj Xyoob Qeeg no ntsia mus mas yeej pom na, yeej pom teb lub roob tsua dawb paug ho dub nciab rau puag sab tid ntag. Tiam sis mas koj mus ko taw mus mas yuav tsum yog mus ib tav su dua, noj tshais tsuag tsuag tag tav tau lub sij hawm 7 moos tawm 8 moos ntawd ces koj mus ces yeej txog 2 moos tawm 3 moos mas thiaj li mus txog. Vim koj ntsia ces yeej ib ntsug muag deb kawg nkaus li lawm. Ces thaum lawv thiaj sib tham tias, Ub, npawg Coob thiab npawg Suav los yog li ntawd no es peb yuav mus pw pes tsawg hmo? Ces npawg Leej txawm tham li ntawd. Ces Coob thiab Suav nkawd thiaj txawm teb hais rau nkawd tus npawg Leej hais tias, Ub, npawg Leej los caij no los kuj yog caij tsis muaj qab muaj nuv dab tsi ua lawm thiab lub caij ntuj qhuav qhuav ces ib leeg kav tsij ev li uas ob peb lauj kaub txhuv es peb yuav mus pw li plaub tsib hmo na. Yog tias tua tau tsiaj mas peb kuj sia tias los sai thiab, ho yog tias tua tsis tau tsiaj no ces ntshe yuav ntev tsawv es peb mam li los. ces peb tsij npaj ib leeg li peb plaub lauj kaub txhuv mus pliv ib ob nyuag hmo ntag. Ces thaum lawv peb tug nyuag kwv tij kwv npawg sib tham li ntawd tag ces lawv kuj txawm npaj txhuv npaj lauj kaub tais diam ib leeg ib nyuag nra hnyav tsawv thiab ntag. Ces lawv thiaj li txawm npaj noj tshais ntxov ntxov ces lawv thiaj li txawm cuab tib ntxo, lawv tuaj mus mas 6 moos tawm xwb pom kev dawb lias xwb ces lawv twb pib tuaj mus lawm. Ces lawv kuj tuaj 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 mus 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 ces txog ntua rau puag tim lub roob tsuas qe dub tid ces kuj yog 1 moos tawm yuav txais rau 2 moos ntawd kiag lawm lauj. Txiv neej yawg yeej yog rau siab kawg nkaus li mus txog mas thiaj li tav lub sij hawm ntawd xwb. Ces thaum mus txog ces lub caij no los kuj yog lub caij ntuj qhuav qhuav lawm thiab. Ces Coob uas yog tus laus zog, tus xub muaj poj niam zog, Coob thiaj txawm hais rau Suav thiab Leej nkawd tias, Npawg Leej thiab npawg Suav lauj, peb tuaj txog rau lub roob tsua no lawm no mas, caij no los kuj yog caij ntuj qhuav lawm thiab. Ces peb tsis tas yuav ua tsev dab tsi li, peb mus xyuas yog tej lub qab zeb twg qhuav zoo pw no ces peb so nyob rau hauv xwb, es peb tsis ua tsev los kav liam puam chawj. Ces thaum Coob hais li ntawd lawm ces Suav thiab Leej nkawd thiaj li txawm tias, Ub, npawg Coob, koj yog tij koj hais li koj los ua li ntawd los tau kawg. Ces lawv thiaj li txawm mus nrhiav tsuag tsuag rau ub rau no, ces kuj mus txog rau ib lub qab tsuas uas qhuav tsawv thiab lub qab tsuas ntawd no mas yeej muaj cov neeg xws li lawv tuaj mus pw pw lawm thiab no na. Raws li hais, ces lawv tuaj mus txog ces ub, lub qab tsuas ntawd ntev lawm thiab lawm kuj tsis tau muaj neeg tuaj pw ces tej neeg lawv rauv taws nyob rau hauv tej tshauv ces twb nphob tsus tag los nag txawm txawm ntub ntub ces twb qhuav tag twb ntse tshauv tag li. Ces lawv thiaj li txawm mus muab tej nyuag nplooj hmab nplooj ntoo ntawd kaus tsuag tsuag pov tseg ces lawv thiaj li txawm mus txiav tsuag tsuag tau ob peb nyuag daim nplooj tsawb coj los mus pua kiag rau hauv. Ces lawv peb nyuag tug kwv tij kwv npawg ntawm no lawv thiaj li txawm tso tsuag tsuag muab lawv cov nra coj los mus tso kiag rau lub qab zeb hauv ces caij nyoog los kuj twb lig tsawv lawm. Ces Xyoob thiab Suav nkawd thiaj li txawm hais rau Leej hais tias, Ub, npawg Leej lauj, koj yog tus uas tsis tau muaj poj niam ces seb koj puas mus laij deb. Yog tias koj tsis mus laij deb no ces koj yos nas tua noog ib nyuag puag ncig ze tej nyuag chaw no na. Es ib pliag tsaus ntuj no ces yog wb tsis tau los ces koj sau taws coj los mus rauv rau qab zeb no ua ntej os, es koj ua hmo tos wb os. Nyob li wb ces yuav mus lawm puag nram uas qab tw roob nrad rau puag saum laj roob seb puas muaj tsiaj tawm li cas na. Yog hais tias ho muaj tsiaj tawm li cas no los thiaj li tau tua tus puav tsiaj loj thiab. Ces lawv sib tham li ntawd tag ces lawv thiaj li muab kiag lawv cov su uas lawv npaj rau hnab hauv coj los mus thuav noj tag. Thaum lawv noj su ntawd no mas Xyoob yeej tau muab me ntsis mov coj los mus hu tim tswv xeeb teb xeeb chaw tswv luaj tswv av los mus nrog lawv noj su thiab noj pov hau pov yawm lawv kom lawv mus tsis muaj hmab dawb tes hlua dawb taws thiab kom lawv mus ntsib tsiaj tua tau tsiaj no na. Ces thaum lawv noj su tag ces tav tau lub sij hawm 3 moos tawm lawm lauj, duab ntxov ntxoo ces kuj twb los luas rau qhov txhia qhov chaw, tej nam tej noog ces twb qua tso pes zaws lawm. Mas nyob rau nruab hav zoov loj mas lub sij hawm ntawd xwb ces kuj twb yog lub caij uas tsiaj twb tawm yos, tsis hais kauv tej los yeej tawm yos, 3 moos tawm 4 moos xwb ces yeej tawm ncig rau ub rau no lawm. Ces Xyoob thiab Leej nkawd ob tug uas laus zog nkawd tus muaj poj niam ces nkawd txawm taug kwj ha rau nrad, ces mus txog rau puag nram kwj ha ces nkawd mam li sib ncaim ib leeg mus rau ib qho seb puas muaj tsiaj li cas no. Ces thaum uas nkawd ob tug ntawd mus ploj lawm ces Suav thiaj li xav zoj tias, Ub, yog li no nkawd twb mus lawm ces kuv nyob puag ncig no los tsis tau lig pes tsawg thiab. Ces ntshe kuv yuav tau mus sau ob peb tug nyuag cav taws coj los cia tso lauj, es ib chim tsaus ntuj tsam kuv mus yos los lig lawm ces tsis tau luag yuav mus sau rau puag tom tej thiab. Ces thaum no nyob rau uas ntawm lub nyuag qab zeb ntawd mus thaj tsam li 30 mev rau tom ntej ces txawm muaj ib lub nyuag ntsis ntoo vau ces qhuav qhuav tas kev nkaus nyob rau tod no. Ces Suav mus txog ces Suav txawm mus dam tej nyuag ntsis ntoo tod nkij nkij nkuaj nkuaj ho tej qho uas yuav dam tsis dam ces Suav txawm mus nyob saud nce mus rau saud tsaj kom dam es Suav muab luag zij zawg kwv coj los pov pig poob rau tom lub nyuag qab zeb tom no lauj. Nyob li Xyoob thiab Leej nkawd ces nkawd twb mus deb lawm ces thaum no nkawd twb tsis hnov dab tsi lawm os, nkawd twb tsis hnov thaum Suav lov tej nyuag cav taws ntawd los pig poob tej ntawd ces nkawd twb tsis hnov lawm. Ces Suav rau siab ntso mus dam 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 tau lub ntsis ntoo tod coj los rau ib nyuag pawg ntau tsawv lawm lauj, kab tias rau los nyaj yuav kav ib nyuag hmo kaj ntug nyov lawm. Ces thaum no twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces twb 4 moos kiag lawm. Ces ua cas txawm sim hnov tej nyuag nas txheeb nas hooj twm tuaj tshe tshe rau pem tej hav hmab tuaj lawm ntag lauj. Ces Suav thiaj li mus kiag ntawm uas lub nyuag qab zeb ntawd pem toj mas kuj muaj ib tug nyuag nyuam dej ntws luj lauv rau pem, ces muaj muab cov nyuag hav tsawb pawg pes lug nyob rau pem thiab. Ces Suav yuav mus zov uas cov nyuag nas tuaj noj cov nyuag pob tsawb pem es seb ho puas tau tua tus puav xwb no na nyob rau hmo no. Ces Suav thiaj li nce kiag ntawd mus rau pem lub nyuag hav tsawb pem, ces ub, hav tsawb ces npog luas, pob tsawb ces nas muab ntshis khi tag, yeej tsis muaj txog ib daim tawv tsawb yuav tsa li. Ces Suav thiaj li mus nrhiav kiag tau plaub tsib lub nyuag pob tsawb uas kuj tseem muaj cov nyuag tawv tsawb tsa tsa, muaj cov paj tsawb hauv pawg pes lug, ces Suav thiaj txawm mus zaum nyob rau ntawd. Ces ua cas Suav nyuam qhuav mus zaum zaum muaj thaj tsam li 20 tawm nas this, ces ub, thaum no cov nas tsawb kuj twb pib tuaj lawm lauj, nrhiav tej hav tsawb plig plig plog plog lawm ntag. Ces Suav yeej nta Suav rab phom zoo zoo yuav npaj tos tib pliag, yog tias nrhiav tuaj noj tej pob tsawb uas ze ze Suav ib puag ncig ces Suav tua xwb. Ces ua cas Suav txawm sim hnov kiag ib lub suab sib tham luj loos luj loos luj loos nyob rau nram lub qab zeb uas Suav lawv los so nram no ntag. Ces txawm hnov los mus lov taws dam taws nkij nkij nkuaj nkuaj kwv taws tso pig pig poog poog nram no ntag los. Ces ub, thaum no Suav xav zoj npab, ua cas tus npawg Xyoob thiab tus npawg Leej no twb hais tias mus yos hav zoov deb lawm no ua cas tsam no xwb es txawm siv los lov taws pig pig poog poog coj los kwv tso cuag dab tsi nrad thiab ne. Kuv twb kwv tas, kuv twb lov thiab kwv tau ib pawg npaum li ntawd lawm txawm tsis txaus thiab los cas. Ua cas yuav los phov tag npaum li ntawd thiab, zoo li no ces ntshe kuv yuav tsis tau tua nas lauj. Ces thaum no Suav kuj xav hais tias ntshe yog npawg Xyoob thiab uas npawg Leej nkawd ob leeg los mus lov taws los yog kwv taws sau taws nyob rau nrad xwb, ces Suav kuj tsis nco ntshai na. Ces Suav kuj twb nyob nyob ntawd ces txawm hnov sib tham luj loos luj loos luj loos, tiam sis mas kuj ib nyuag ncua deb tsawv ces kuj mloog tsis tshua laib zoo. Ces yeej hnov mus dam cov taws ntawd los pov pig pig poog poog npaum nkaus li yus mus dam thiab npaum nkaus li thaum Suav mus dam Suav mus tsaj ntag. Ces Suav twb nyob nyob ib pliag zoj ces ub, lub suab ntawd txawm cia li ntsiag to lawm thiab. Ces Suav xav zoj hais tias nyaj lov txaus lawm ces ob nyuag ntawd mus tua nas tej lawm thiab lauj, puam chawj kav liam, nas twb tuaj tuaj lawm ces zov seb puas tau tua tus puav nas tso mam li mus thiaj li tau ua hmo lauj. Ces Suav txawm nyob nyob ces kuj muaj ib co nyuag nas txheeb, cov nyuag nas noj noj pob tsawb ntawd tuaj, ces Suav kuj tua ob phom ces kuj tau ob nyuag nas txheeb ntawd. Ces thaum no tsaus ntuj zuag cov nas twb tuaj dua tag lawm. Ces Suav mam li los mus txog ntua nyob rau nram lub qab zeb nram no, ua cas kuj du lug thiab lais. Kuj tsis pom lov ib yam taws nyob rau qhov twg, kuj tsis pom kwv ib yam cav taws los tso rau qhov twg li. Ces cov cav taws thiab pawg taws uas kwv tso ntawd no mas yog cov uas Suav kwv los puas tas xwb. Ces Suav thiaj li xav zoj npab, ob tug nyuag no twb kwv taws pij pooj sib tham ua nws hav vau vo nram no tuaj ua cas ho yeej cia li ho tsis pom txog ib yam cav taws nyob rau qhov twg li, yog ob tug no kwv taws ua li cas ne? Ces nws kuj txawm xav xav ib pliag zoj ces ub, thaum no Suav mam li xav tau lauj. Ces Suav mam li xav zoj tias ub, yog zoo li no mas xyov puas yuav yog kuv tus npawg Xyoob thiab npawg Leej nkawd lawm lauj. Ces thaum Suav xav tau li ntawd ces ua rau Suav ib ce ces sawv pob qav kaws zom pes zaws ho ub, ua rau plaub hau ces xob pes vog tsis pom qab yuav ua cas. Ces Suav yeej xav hais tias kav liam puam chawj tso tsis rauv taws es yuav khiav lawv nkawd qab mus, tiam sis Suav xav hais tias ub, hav zoov loj li loj dav li dav ntsuab xiab rau ub rau no xwb, yuav yog kuv mus ntsib nkawd thiab. Tsam kuv mus ho tsis ntsib nkawd, nkawd ho los lawm ces thaum no kuv mus nrhiav tsis tau ces puam chawj lauj, lam nyob ua tiag nyob ua npua tim aws ntawm no tso, rauv taws rau lauj. Ces Suav thiaj li txawm muab kiag cov taws ntawd coj los mus rauv kiag rau lub qab zeb uas nws cig lam lug nyob rau ntawd. Ces Suav ib leeg xwb Suav kuj tsis tau luag. Ces Suav kuj tsis kam uas yuav muab Suav ob tug nas ntawd coj los mus tseev es ua hmo tos Xyoob thiab Leej nkawd ob leeg li. Ces Suav txawm rauv taws cig lam lug nyob rau ntawd ces ub, ib leeg xwb kuj ntshai kawg nkaus li thiab. Rab phom ces qaim rawv nyob rau ntawm qhov tso xwb ntag, yeej tsis tau luag li. Ces Suav kuj twb nyob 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 rau ntawd los xws li hmo no ces kuj ntsiag to tsis pom dab tsi thiab no na. Ces nyob li Xyoob thiab Leej nkawd no ces nkawd mus puag sab nram kwj ha ntawd sab puag sab tod ces kuj tsis muaj tsiaj dab tsi tawm. Ces nkawd txhob txwm mus li ntawd xwb, tab sis mas nkawd lub hom phiaj nkawd lub paub maim mas nkawd los yuav mus zov cov qhov nploos tawm tawv nyob rau ntawd no. Ces thaum ob tug mus txog ces nyob rau tej qab zeb hauv ces quav nploos ces yeej dub vog rau ub rau no, nploos tso ces tshiab tshiab qub qub, tej kab ces ntuag thuav rau ub rau no xwb. Ces nkawd ob tug thiaj li txawm mus sib faib zov cov nyuag nploos ntawd no na. Ho nyob li leej ces thaum nkawd mus txog ces cov qhov nploos ntawd mas ntau ntau muaj ib kab laj rau ub rau no, ces mus xyuas seb lub twg du tshaj ces mus zov lub ntawd xwb no. Ces nyob rau hmo ntawd Xyoob thiab Leej nkawd ob leeg nkawd kuj mus zov ces ib leeg xws li kuj tua tau ob tug nyuag nploos, ces nkawd ob leeg ces nkawd tua tau plaub tug no na. Ces thaum no nkawd zov thaum cov nyuag nploos tawm ntawd ces nkawd tua ib leeg ob phom ces kuj ib leeg tau ob nyuag tug nploos ces twb tau plaub tug lawm. Ces thaum ntawd ces twb lig tsawv tav tau hais tias 9 moos tawm ces nploos twb tawm dua lawm. Ces nkawd mam li los, ces nkawd los txog rau puag tom Suav tom no ces ua li cas Suav ces rauv taws cig vam vuas lub qab zeb ces ntsaj thuav xwb lauj, ho rab phom ces qaim rawv rau nram qhov tsos xwb. Ces thaum uas Suav pom nkawd nyem nyem teeb los ces Suav mam li lub siab thiaj li loj zog thiab thiaj li tsis tshua ntshai. Ces thaum uas nkawd los txog ces nkawd thiaj li txaus Suav tias, Ub, npawg Suav, koj twb ua hmo tos wb lawm los tsis tau? Ces Suav thiaj li hais rau Leej thiab Xyoob nkawd hais tias, Ub, npawg Xyoob thiab npawg Leej lauj, kuv yeej xav hais tias kuv yuav ua hmo tos neb no, tiam sis kuv xav hais tias cia rau neb mus yos seb ho tua puas tau tus puav tsiaj li cas tso, es los seb yuav ua li cas los peb mam li ua no, es kuv tsis tau ua tos neb li lauj. Ces Xyoob thiab Leej nkawd thiaj li txawm tias, Ub, kav liam los mas, yog koj tsis tau ua no ces koj tua plab nas li cas, ho wb ces tua tau plaub tug nploos diam. Ces txawm muab kiag nkawd plaub tug nploos ntawd coj los pov nrov poog rau ntawm uas lawv lub nyuag qab zeb uas lawv pw ntawd. Ces thaum uas nkawd los txog mas Suav ntshai ntshai ces Suav yeej tsis tau uas tham dab tsi rau nkawd li. Ces nkawd thiaj li txawm hais rau Suav tias, Npawg Suav lauj, yog tias koj twb tua tau ob tug nyuag nas thiab no ces muab koj tug nyuag nas tseev ua rau peb noj hmo tso, es noj hmo tag no ces peb mam li muab cov nploos no tseev lauj. Ces Suav thiaj li txawm muab Suav ob tug nyuag nas ntawd coj los tseev tsuag tsuag ua hmo rau lawv noj hmo no na. Mas thaum lawv yuav noj hmo ntawd los Leej thiab Xyoob nkawd uas yog ob tug laus tawm muaj poj niam ces nkawd yeej puav leej mus laig tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawd los nrog lawv noj lawv haus pov hwm pov yawm lawv tib si thiab. Ces thaum uas lawv noj hmo tag ces noj hmo ntawd ces lawv thiaj li txawm pw txog ib tag hmo ntawd. Ces Suav uas yog tus uas tsis mus yos deb ntawd, tsis mus tua nploos ntawd na, Suav txawm ua ib tug npau suav no na. Ua ib tug npau suav muaj ib tug txiv neej laus plaub hwj txwv plaub hau dawb paug nrig teb tug pas los nkuj nkoos nkuj nkoos nkuj nkoos los txog ntua rau ntawm Suav lawv lub nyuag qhov cub ntawd no. Ces txawm los hais rau Suav tias, Ub, me tub, nej tuaj yos hav zoov ntawm no los? Ces Suav kuj teb tias, Aws, yog kawg los mas yawm txiv, peb tuaj yos hav zoov nyob rau ntawm no. Es koj ne ho tuaj mus dab tsi es ua cas koj twb laus tag li koj lawm koj ho tuaj txog tim hav zoov no thiab? Ces tus yawm txiv ntawd thiaj li txawm hais rau Suav tias, Ub, me tub, kuv yeej ib txwm nyob rau tim lub hav zoov no. Kuv los hais qhia rau nej mas nej tuaj yos hav zoov ntawm no los zoo kawg, tiam sis nyob li kuv uas cov nas ces kuv twb muab plaub tug rau nej lawm na. Mas kaj ntug tag kis mas nej tsis txhob pw nyob rau ntawm no lawm os. Es nej mus tsev, yog tias nej tsis mus tsev los nej mus pw nyob rau lwm qhov na. Ntawm no mas yog kuv txoj kev kuv yuav mus mus los los, thiab kuv tej neeg lawv yuav mus mus los los ces tsam tus siab zoo ces kuj tsis ua cas, tus siab phem ces lawv ho lam ua li cas rau nej na. Ces Suav txawm tsiv rheev los txog ces ub, ntuj teb ntsiag moo to, tej me kab tsaus ntuj quaj zom pes zaws rau ub rau no. Ho Xyoob thiab Leej nkawd ces tsaug tsaug zog ob tug qaj qaug nyos ua qaj qig qwg qwg xwb, ntuj teb tog twg tsis paub li lauj. Thaum no ces Suav hnov los ua li ntawd ces Suav ntshai tas zog, ces Suav yeej tsis tuaj ib tug dab ntub li lawm lauj. Ces lawv thiaj li pw pw kaj ntug ces ub, lawv nyias kuj mus tua nyias nas ib nyuag puag ncig ntawd ces kuj tau ob peb tug nyuag nas los ntxiv thiab. Ces thaum uas lawv noj tshais tag ces Suav thiaj li txawm hais rau Xyoob thiab Leej nkawd tias, Ub, npawg Xyoob thiab npawg Leej lauj, ntshe peb yuav tau txhob yos hav zoov ntxiv lawm, es peb yuav tau mus tsev na. Yog tias peb tsis mus tsev los ntshe peb yuav tau mus lwm qhov, tiam sis kuv xav mas peb yuav tau mus tsev lawm xwb ntshe yuav zoo dua. Ces Leej thiab Xyoob nkawd thiaj li txawm rau Suav tias, Ub, npawg Suav, ua li cas koj twb yog tus tsis muaj poj niam, nyuam qhuav tuaj tau ib nyuag hmo no xwb koj txawm siv kom peb mus tsev lawm es twb tsis tau tsiaj, yog ua cas koj kom peb mus no? Ua tiag nyob li ob hmo tom ntej no ntxiv tso es tua tau tus puav tsiaj no ces peb mam li mus los pob. Ces Suav thiaj li txawm hais rau Xyoob thiab Leej nkawd tias, Ub, npawg Xyoob thiab npawg Leej, kuv kuj tsis tau xav mus tsev npaum li qhov neb hais koj thiab, tiam sis ua cas tsaus ntuj nag hmo ntawd es kuv los ua ib tug npau suav muaj ib tug yawm txiv laus laus los hais rau kuv hais tias kom peb tsis txhob pw ntawm no lawm, es kom peb mus pw nyob rau lwm qhov, yog hais tias peb tsis pw lwm qhov ces kom peb mus tsev no. Ho nyob rau nws tej tsiaj tej txhu tej qaib tej npua ces nws tsuas muab li plaub tug li no rau peb xwb es nws yuav tsis muab ntxiv lawm no. Es seb neb tus ua tij neb hais li cas? Ces thaum Suav hais li ntawd ces ub, Xyoob thiab Leej nkawd thiaj li txawm rau Suav tias, Ub, npawg Suav, yog tias muaj tseeb li koj no mas tej zaum yuav tsis muaj dab tsi thiab. Tej zaum koj lam npau suav xwb, koj muab xav xav ntau dhau lawm koj npau suav xwb es yuav tsis muaj dab tsi. Es peb lam ua tiag pw ntawm no ib hmos ntxiv tso es tua seb puas tau tus puav nploos ntxiv tso peb mam li mus. Peb tuaj yos zaum no ces twb yog cia siab rau cov nploos no xwb tiag. Ces Suav hais li ntawd los Leej thiab Xyoob nkawd hais li ntawd ces ub, Suav tsis pom qab ua cas ces Suav thiaj li hais rau nkawd tias, Ub, nyob ntawm neb ob tug xwb las. Yog neb hais tias nyob ces nyob, neb tias mus ces mus xwb, ho kuv ces kuj tsis pom qab yuav ua li cas. Ces nyob rau hmo no lawv peb kwv tij kwv npawg txawm rov qab pw ntawm lub qab zeb no dua ntag no na. Nyob li thaum uas nruab hnub ces lawv peb leeg kuj tsis mus yos lawm ces lawv kuj puav leej so thiab pw nyob rau lub qab zeb hauv. Ces thaum uas lawv noj su tag lub hnub uas qaij nroos ntawd ces lawv kuj mus yos tua tsiaj tua nas tua noog ib puag ncig nraj yij qaib qus. Tiam sis mas thaum uas yuav tsaus ntuj ntawd no ces lawv mam li uas los mus zov cov nyuag nploos thiab cov qhov nploos ntawd thaum uas cov nploos tawm tuaj mus yos noj yos haus ntawd no. Vim lawv tuaj mus kuj yog tuaj mus lub niag caij hli nqig, ces twb tsaus hli thaj tsam li 9 moos tawm 10 moos 11 moos ces hli mam ho li tawm tuaj. Ces lawv mus zov thaum uas thiab mus tos cov nyuag nploos thaum tawm tuaj ntawd ntag. Ces lawv peb leeg nyob li Suav ces Suav tsis tau luag ces Suav lawv kuj mus zov ib leeg zov ib lub, tiam sis mas zov qhov nploos no ces kuj mus zov tsis tshua sib nrug deb pes tsawg, thaj tsam li uas ib lub tsev ntawd xwb ces ib leeg yeej nyob thaj tsam li ib lub tsev ntawd xwb ntag. Ces nyob li uas Leej ces Leej txawm mus zov lub uas nrug deb zog nyob rau pem sab tom ntej sab roob fees hlo sab tod lawm. Nyob li Xyoob thiab Suav nkawd no ces nkawd kuj zov cov nyuag uas ib koog sib ze tsawv muaj thaj tsam li uas ib lub nyuag quav tsev ntawd xwb ces yeej muaj ob lub nyuag qhov nploos nyob ua ke ntawd lawm, ces nkawd txawm zov ntawd no na. Ces nyob rau hmo no ua cas thaum cov nploos tawm tuaj, kuj zoo nkaus li cov nploos tawm tuaj ces hnov lawv ntxhiab los ua cas, ces cov nploos ces yeej quaj tig twg tig twg tig twg rau ub rau no yeej tsis kam tawm tuaj li lawm lauj. Ho nyob rau puag tom lub uas Leej mus zov rau sab tod no ces ib nyuag qho deb tsawv tod lawm, ces Leej yeej pom dheev tib tug me nploos loj li loj tawg paj paug koob dawb paug rig ziag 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 tuaj ntag, tawm plaws txog ntua rau saum lub ncauj qho saud. Ces Leej tso rab phom qos qoob tawb ntsees tau tus nploos ntawd lub nruab tso tib phom nrov poog rau, ces tus nploos vau hlo tod lawm. Ces ua cas thaum uas Leej mus txog ntua es Leej yuav luag khawm kiag tus nploos ntawd, ces ua cas txawm cia li pawv ntais tus nploos ntawd lawm thiab. Ub, tsis lam hais tias tib ntsais muag xwb, es rua kiag muag rov qab los tus nploos cia li yaj ntshis lawm. Es yog ua li cas li lawm ne, tsis tuag los yog ua cas nws khiav lawm yog ua cas li lauj? Ces Leej kuj tsis tau nco ntshai dab tsi thiab os. Ces rov qab los nyob twj ywm tom uas qhov chaw nws zov tom no. Ces ua cas zov zov muaj thaj tsam li peb plaub nas this tom ntej ntxiv xwb lauj, txawm siv rov qab hnov koob ziag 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 hauv qhov tawm tuaj lawm ntag. Tuaj lawm ntag lauj, zaum no npaj nta phom zoo zoo tom ntag. Ua cas rov qab tuaj tshwm plaws tod yog tib tug nploos mas loj li loj qhov muag mas liab ploog koob ces dawb paug thiab xwb ntag, tuaj nto plaws saum lub ncauj qho tawm plaws, xam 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 tuaj rau Leej. Tsom pom qoob qoob tawb ntshis rau nrov poog ua rau da luam tod lawm thiab. Nyob tom no ntsia mas yeej pom pw tib tug me dawb paug nyob rau tod. Ces Leej mus txog ntua rau tod yuav luag khaws tus nploos ntawd tib ntsais muag rua loo qhov muag rov qab los, pawv ntais yaj ntshis lawm thiab lauj. Ces ub, ua cas ne txawv luaj li ob tug zoo li no lawm lauj, tsis tau luag lawm lauj. Zoo li no lawm ces kav liam puam chawj tso. Ces Leej thiaj li txawm rov qab los txog ntua tom Suav thiab Xyoob nkawd tom no. Ces hais rau nkawd hais tias, Ub, neb puas pom Nploos li cas thiab? Es neb puas tau tua? Ces nkawd thiaj li tias, Koj twb tua ob phom ne puas tau? Ces Leej thiaj li teb rau nkawd hais tias, Ub, tsis tau na. Kuv yeej tua ob phom tiag tab sis mas xyov tsis raug lawm cas. Kuv ntsia mas tes zoo kuv yeej raug da luam rau tod lawm tiam sis mas kuv mus txog cas zoo li cia pawv ntais lawm. Es xyov yog tua raug los tsis raug es nws khiav lawm xwb los yog ua li cas li lauj. Ces Leej los tham li ntawd ces Suav tus ua npau suav nag hmo ntawd ces Suav haj yam ntshai. Ces Suav thiaj li txais rau Leej thiab Xyoob ntawd tias, Ub, mas Xyoob thiab mas Leej lauj, yog tias zoo li no lawm no ces kav liam puam chawj, peb tsis txhob zov lawm, es peb mus nram chaw so nram xwb puam chawj lauj. Ces thaum no lawv thiaj li txawm hais tias ua li ntawd los li ntawd ces lawv thiaj li txawm los na. Ces ua cas lawv los txog ntua rau nram lawv lub nyuag qhov cub nram no, ces ub, lawv cov nyuag nploos uas, lawv cov nqaij nploos uas lawv muab qha thiab lawv muab cia rau saum lub tsuas ntxaij cov nas tso rau saud na, cia li ploj tag li lawm tsis pom txog ib qho nqaij dab tsi li nyob rau qhov twg li lawm na. Ces ub, ua li cas txawv luaj no ne? Ho lawv tej hnab ces zoo li ntxeev tag, zoo li uas muaj neeg muab lawv tej khaub ncaws hau thaum tag li. Ces ub, ua cas txawv luaj li no lauj? Ces tsaus ntuj ib tag hmo, 8 moos tawm 9 moos nploos twb tawm dua tag lawm thiab los pob. Yog ua li cas tsis pom qab ua zaj twg lauj? Ces txiav txim siab yuav maub los ntuj teb kev ncua ntev, tsaus ntuj teb ntis cuag lag cam npog qhov muag, kab teeb ces thiaj li pom kev xwb. Ces Leej thiaj li txawm hais rau Xyoob thiab Suav nkawd tias, Ub, npawg Suav thiab uas npawg Xyoob lauj, puam chawj, tej zaum muaj plis los yog muaj cov nyuag tsov khaws nas khaws noog los ncaj cov nyuag nqaij tsw, los muab kwv mus noj tag lawm xwb, kav liam puam chawj. Tsis pom lawm ces kav liam kho chaw rau peb pw ntawm no lauj, kaj ntug tag kis tso peb yuav mus qhov twg los peb mam li mus. Ces nyob rau tsaus ntuj hmo ntawd ces ub, lawv thiaj li txawm rauv taws kiag ces twb lig lig ib tag hmo lawm ces lawv thiaj li pw. Ua cas lawv nyuam qhuav pw kiag tib pliag zaub muaj thaj tsam li 30 nas this xwb, lawv tus twg tus los yeej ntshai ces tsis tau tsaug zog li os. Txawm hnov kiag ib co suab sib tham luj loos luj loos luj loos tom uas txoj ncauj kev lawv tuaj tuaj ntag no na. Ces sib tham luj loos luj loos luj loos ces lawv npab yog leej twg tiag lauj, puas yog tias muaj neeg tuaj laij hav zoov, lawv hnov peb rauv taws tom no yog lawv los los yog li cas. Tiam sis mas kuj sib tham luj loos luj loos li ntawd ces kuj los cob tshwm rau ntawm uas qhov chaw lawv pw ntawd ces cia li ntsiag to ntuj teb tog twg tsis paub li lawm thiab lauj. Ces ntsiag zoj tib pliag ib ob nas this rov qab pib ntua tom tuaj ntag lauj. Ces ub, ua li cas txawv luaj li lauj. Ces thaum no Suav thiaj li hais rau Leej thiab Xyoob nkawd tias, Ub, npawg Xyoob thiab npawg Leej lauj, kuv twb hais rau neb lawm hais tias kom peb tsis txhob nyob lawm es peb mus tsev xwb no, seb neb tsis kam mus zaum no zoo li no peb yuav ua cas lauj. Ces Leej thiaj li txais rau Suav tias, Ub, tsis ua li cas li os npawg Suav, tsis pom qab yuav zaj twg lawm, tsaus ntuj tsaus teb nti ces puam chawj lauj, kav tsij rauv taws loj loj rau ntawm koj, peb peb leeg tsis txhob tsaug zog li nawb. Nyias npaj nyias rab phom qaim rawv rau ntawm qhov tsos ntag, yog tias tshwm sim muaj dab tsi txawv ces tua xwb ntag nawb. Ces lawv peb tug kwv tij mas ntshai tsis ntshai li ces lawv thiaj li txawm sawv los mus rauv taws ces ub, chim lam lug ces txawm sib sib tham lub suab ntawm ob laj peb lwm tuaj txog yuav luag tshwm ntawm uas lawv lub nyuag qhov cub ces ho cia li ntsiag to lawm thiab. Ces cas tos nco ntawd xwb txawm sim hnov kiag ob lub suab zoo li mab sib tog quaj qig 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 ua rau cov ntoo nyob rau saum uas lawv lub nyuag qaum pob tsuas qab tsuas lawv pw saud mas vij vij vooj vooj cuag nkaus li dab tsi. Ces sib tog zoo nkaus li nws khawm ntoo tsis khov poob nrov poob rau ntawm lub nyuag qhov cub ntug qhov cub nrad, tsoo cov taws nws txim taws mas ya liab vog. Sawv tsees kab loos teeb saib los kuj du lug tsis pom li thiab. Ces ub, thaum no mas yim huab ua rau lawv peb tug nyuag kwv tij kwv npawg ces ntshai li ntshai plig ces yeej tsis yuav tag nrho li lawm. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu no ces kuv tsuas muab piav thiab tham coj los xaus tso tseg txij li no thiab xwb. Es peb mam li soj qab mloog nyob rau ntu txuas ntxiv tom ntej. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.